Asosiasaun Akadémika Estudantil Universidade Nasionál Timor Lorosa'e preokupa ho ezekusaun osan kaixa UNTL ne'ebé la transparente no konsidera polítika finansa ba osan refere la klaru. Liuhusi konferénsia imprensa tersa-feira, loron 24 fulan Setembru tinan 2024, iha kampus sentrál UNTL Dili. Portavós Zénia Filomena Lobo dehan, UNTL nu'udar universidade públiku funsiona liuhusi fonte rua, hanesan Orsamentu Jerál Estadu no kontribuisaun estudante liuhusi kaixa UNTL. No husi fontes rua ne'e, asosiasaun akadémika ho estudante nota, órgaun universidade halo prátika malgastu, no polítika ezekusaun osan kaixa la klaru. Problema jestaun finanseira. UNTL, nu'udar universidade públika, funsiona liuhusi fontes rua: Orsamentu Jerál Estadu no kontribuisaun estudante liuhusi kaixa UNTL. Husi fontes rua ne'e, asosiasaun akadémika ho estudante nota katak órgaun universidade pratika mal jestaun no polítika ezekusaun osan kaixa la klaru. Iha indísius partisipasaun ekonómika iha universidade. Ida, ezekusaun osan kaixa UNTL. Asosiasaun akadémika preokupa ho ezekusaun osan kaixa UNTL ne'ebé la transparente, tanba asosiasaun estudantil nota katak polítika finansas ba osan kaixa UNTL la klaru. No tuir informasaun, órgaun universidade utiliza osan tuir sira-nia vontade. Rua, mal jestaun. Ida-ne'e sai ona tradisaun aat iha universidade ida-ne'e, iha ne'ebé estrutura universidade ezekuta osan tuir nia vontade no la benefisia ba estudante sira, no no fim rezulta iha fakuldade sira nafatin enfrenta problema infraestrutura, maski estudante rasik halo ona kontribuisaun kada estudante 20 dólar ba edifísiu. Tolu, aproveita estájiu no peskiza hodi hetan osan. Asosiasaun akadémika ho estudante nota katak estrutura másimu fakuldade balun utiliza osan tuir nia vontade hanesan ba superviziona, peskiza no estájiu, ho intensaun atu hetan MOP 40 dólar kada ema ida. No la'o la tuir planu mak planeia. Haat, polítika finansa kaixa UNTL. Asosiasaun akadémika preokupa ho polítika finansa ba kaixa osan UNTL nian, tanba ezekusaun osan kaixa benefisia de'it ba grupu ki'ikoan ne'ebé haksomi an iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, no la iha transparénsia ba estudante sira. Maski osan ne'e kontribui direta husi estudante, liuhusi osan ba edifísiu, sansaun administrasaun, alma mater. Enkuantu Senadu Jerál UNTL, César João afirma, antes ne'e asosiasaun akadémika ho estudante sira konfirma beibeik ona reitór ho nia aliadu kona-ba osan kaixa ne'ebé estudante kontribui, maibé la iha resposta ruma to'o ohin loron. No aktu ne'ebé reitór halo ne'e hatudu estrutura universidade inkapasidade no halo koasaun morál hasoru asosiasaun akadémika no estudante sira. Wainhira asosiasaun akadémika aprezenta ba iha magnífiku reitór, iha dia 13 de agosto 2024, maibé na realidade la iha resposta razoavel ruma husi magnífiku reitór. Segundu karta ne'ebé asosiasaun akadémika halo ba magnífiku reitór, iha dia 3 de setembro 2024, atu konfirma osan kaixa ne'ebé estudante sira kontribui. Maibé na realidade la iha resposta razoavel ruma husi magnífiku reitór. No últimu, asosiasaun akadémika tenta hasoru magnífiku reitór atu konfirma kona-ba ezijénsia estudante sira-nian ba iha osan kaixa, maibé magnífiku reitór ho nia aliadu sira la fó resposta razoavel ba estudante. Aat liután, pro-reitór ida wainhira asosiasaun akadémika bá konfirma, nia hakarak duni sai asosiasaun iha sala videokonferénsia. Aktu ida-ne'e puramente hatudu katak estrutura universidade inkapasidade no halo koasaun morál hasoru estrutura asosiasaun akadémika atu tenta nonook ba iha problema asuntu osan kaixa UNTL. Iha inísiu, estudante sira fó kedas kontribuisaun, tanba estudante ne'ebé tama iha UNTL automatikamente tenke rejistu ho dolar 87, inklui dolar 20 kada estudante, osan ne'e ba edifísiu nian, ba direta kaixa UNTL nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.